Ауаҩы изы адоуҳа акраҵанакуеит, аха убри аан иԥсҭазаараҿы хра злоу акәны иҟоуп ибзазашьагьы. Иҟалап издыруа уамак ирацәамзаргьы, аха иаша ахаҵараҟны дыҟоуп ацқьа, иҵабыргны дазхазҵо, ирыцхраауа. Ацқьа Спиридон, Криттәи ақалақь Тримифунт аҟны аԥсқәа абас иҟаз, ацхыраара риҭоит ауаа рыбзазара аиӷьтәраҟны. Ари ацқьа иԥшьоу исахьанҵеи уи иалырсуа имӡаҭоу ицәеижь ахәҭаки Корфу адгьылбжьы ахаҟынтәи иааго Камантәи Аберҭ аԥҳа ҳамҭас иаҭоуп. Ари аус алыршахеит ацқьа Вонифатий ихьыӡ зху агәыразратә фонд ахаҭарнакцәа рыбзоурала. Афонд ахада ихаҭыԥуаҩ Наталиа Мезенцева ҩымз раԥхьа Аԥсныҟа иаалгахьан адоуҳатә ҳамҭақәа, ацқьацәа Николаи Аџьашьахәҟаҵаҩ, Гьаргь Аԥсыцқьа, Вонифатий, иара убас ацқьа Анастасиа, Ушаков имӡаҭоу рцәеижь ахәҭақәа. Адоуҳатә имадар арӷәӷәара аус иацҵоуп уажәы. Аҳамҭақәа арҭарц, уи алагьы ацхыраара азыҟарҵарц рыӡбеит ааигәа абылра иақәшәоз Камантәи Аберҭ аԥ. Ацқьацәа имӡаҭоу рцәеижь ахәҭақәа аагоуп Иерусалимтәи апатриархат Тивериттәи архиепископ Алексиа иԥшьарала. Урҭ ашәҟәқәа рыцны Камантәи Аберҭ аԥ ахылаԥшҩы аб Игнати Киут иҭан. Иахьа иҳауз адоуҳатә ҳамҭақәа Бырзентәылантәи, Иерусалимынтәи, Урыстәылантәи даара Анцәа идхазҵо ауаажәлар, Аԥсны инхо ргәы даараӡа ишьҭнахит. Убри иахылҵуа адоуҳатә мч даара иӷәӷәоуп. Убри ҳара ианҳадаҳкыло, ҳалахь ҳаџьымшь ӡатәны ианаҳхькьысуа, убри амч, дара рымч, ҳара абри ҳарыцқьоит, амч ҳанаҭоит. Ацқьа Вонифатий ихьыӡ зху афонд аԥхьаҟагьы агәыразратә усқәа иацнаҵоит. Ҳазҭоу амзазы Средентәи ахәылԥазқәа захьӡу Донецктәи аҳәынҭқарратә филармониа Аҟәа ақәгылара аиҿкаара иацхраауеит. Иара убас ааԥхьара ааргеит Владимир Спиваков ифонд аҟынтәи. Но самое главное ещё, я приехала именно к детям, потому что у меня есть такие как бы верительные грамоты тоже от благотворительного международного фонда, который возглавляет Владимир Теодорович Спиваков, который ищет везде-везде, как я говорила, маленькие таланты, звёздочки, бриллианты. Те, кто действительно проявит инициативу и захочет, то Москва тоже встречает друзей, и особенно детей талантливых, которые, чтобы не только здесь они радовали, да, но и во всём мире. Вонифатий ихьыӡ зху агәыразратә фонд ахада ихаҭыԥуаҩ лажәақәа рыла, мшаԥныҳәа ашьҭахь Аԥсны еиҿкаахоит аиашахаҵаратә аимператортә Палестинатәи аилазаара ҟәша. Ари аилазаареи Вонифатий ифонди акыр агәыразратә усқәа ицеиҿыркаахьеит. Оксана Ҭраԥшьԥҳа, Џьон Гәыгәуа, Аԥсуа телехәаԥшра.